Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ кашәар ақәӡам. Иара игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз фырхаҵарала аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ахәылԥаз аартуа Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахантәаҩы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аҭыԥ змаз ачымазара ҿкы иахҟьаны Владислав Григори-иԥа игәалашәара иазкны аус нагӡатәқәа шырзеиҿымкааз. Владислав иҭоурых, Владислав иҟаиҵаз иҳәынҭқарра азыҳәаны, иԥсадгьыл азыҳәаны, иуаажәлар рзыҳәаны ахәшьара даара ицәгьоуп. Ҳара ҳазынтәыкгьы иаҳҭахуп ари ауаҩ ду иҟаиҵаз, иара ишәҟәқәа, иара иџьабаа, абри зегьы-зегьы ҳаԥхьаҟа иҟоу аҿар игылоу убарҭ ирхамышҭлакәа, убарҭгьы иналкааны ргәаҿы, рхаҿы инеиуа, убас даараӡа иаҳҭахуп. Ахәылԥаз аҟны ицәажәоз азааҭгылон Владислав Арӡынба дызнысыз аиааиратә мҩа шымариамыз, уи акырӡа ишыуадаҩыз, аха иара иеиԥш аԥсуаа рмилаҭгьы рхықәкы анагӡара рылшеит. Иҟоуп убас еиԥш Анцәа ду иишаз хаҭарақәак, дара анҳацымгьы, рдунеи шырыԥсаххьоугьы, дара рышьҭахь ҳазну амҩа хьанҭаҿы иаҳа иахьшәарҭоу ҳаҵазҳәо, ҳгәаҳҽанызҵо, ҳамшәа-ҳмырҳа, анаҩстәи ҳшьаҿа ахьеихаагаша ҳзырбо. Владислав Арӡынба шықәсқәак, хҭысқәак рҳәаа дузҭакӡом. Уи епохак иацгылаз, иацназго, уи ахыԥша зырӷәӷәаз иналукааша ҭоурыхтә хаҭароуп. Хшыҩла, дипломатиала, напышьашәала, адунеитә ӡеибафара иалганы, ахақәиҭра ззааигаз аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам. Аколониалтә система акыраамҭа ихәаҽны, иҵшәаан иамаз ажәлар маҷқәа рыхдырра зырҿыхаз, аԥсеивгара рызҭаз, рзинқәа ҳәаҭыхла ирзықәԥаз аполитикатә ԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкуп иара. Владислав Арӡынба аҳәынҭқарратә политикатә ус ду инапы шалакызгьы, ауадаҩра зызцәырҵуаз ауааԥсыра хьаас иман, иахьынӡазалшоз ацхыраара рзыҟаиҵон. Владислав Григори-иԥа иналукааша ҳәынҭқарра усуҩын, аха дагьуаҩын. Агәы змаз, ауаа рыцҳазшьоз. Ицоит 1994-тәи ашықәс. Ижәдыруеит ҳазҭагылаз аамҭа. Ҳкрыфара маҷын, аилаҳәара уиаҟарагьы ҽеим. Сгәы иҭоу удыруама, абри ҳаҷкәынцәа, иҳәеит, абри ахы заахаз, иҳәеит, ихәны иҟоу, иҳәеит, зшьапы ӡахьоу, иҳәеит, знапы змам абри, иҳәеит, ушԥахәаԥшуа уара, иҳәеит, абри рызынтәык машьынак рымазар? Уамашәа избеит, уара, ари, уара, арахь ҳара аарла џьара аус ҳуан, ак ҳауандаз, ҳамашьына злааихәо аҳәынҭқар иамаӡам, аха абри, иҳәеит, уара, нас уи иаҳԥшаароуп, иҳәеит, избанзар, ари ашьа картәит, иҳәеит, убас ҳрыхәаԥшроуп, иҳәеит, убри анаҟаҳамҵа, иҳәеит, ҳазы ҽеи ҟалап ҳәа сгәы иаанагом, ҳҳәынҭқарра азы ҳагьы, иҳәеит. Аибашьреи аиааиреи рышьҭахь иаҳа иахьшәарҭоу амилаҭ ирыҵазҳәоз Владислав Григори-иԥа иакәын. Ацәгьаршҩы аҵеџь иҭаижьуаз ахаҳә уаашәик аҟәышқәа инрызҭымгоз аамҭа азыҳәаны, ҳажәлар аӡыблара иаго ианыҟаз, иреиҳаӡоу рхықәкы ахьыԥшымра рыԥсақәырҵ аҟынӡа инеины ианааҭагылоз аамҭа даацәырнагеит аԥсадгьыл азы ақәԥара иазхиаз доуҳала. Уи иацу аҭакԥхықәра дырны, ҟәыӷарыла ажәлар уаҵәтәи ҳԥеиԥш игәаӷьра нацҵаны, идырны, аҳәашьагьы ишынагӡатәугьы Анцәа дҳацәишьеит аԥхьагыла. Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәалашәара иазкыз ахәылԥаз аҟны убасгьы иқәгылан ицәажәеит хаҭала иара дыздыруази, ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәеи аибашьра аветеранцәеи. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.